Orúkọ tèmi ni Queen Abiola Atanda. Alájà Okayat Gawat Oyefeso. Èmi Abdulhafiz Abiodun Ọwọ́. Orúkọ mi ni Rose Odika. Orúkọ tèmi ni Morenikeji Yusuf. Orúkọ mi ni Olóyè Samson Eluwọlé. Ẹ kú dédé àsìkò yìí o, orúkọ tèmi ni Ìbírónkẹ́ Òjó Anthony. Kí láàbù ayé tèmi nílé lóko, èmi ni ti yín tòótọ́, Sẹ́ríkì aka ọmọ owó. Orúkọ mi ni Olúolówó Gẹmọ Arijan Mr Portable. Orúkọ tèmi ni Ọlálékan Ọládàpọ̀. Ìmú ìwà Adémọ́lá authentic ni orúkọ mi. You can call me small doctor, I'm ọmọ ìyá tíṣà. Nígbà tí mo jí wọ́n ní wá sọ̀rọ̀ nípa Nígbàtí. Ngbàtí. Ẹ máa bá wa wo Nígbàtí. Ẹ máa wo Nígbàtí. Ẹ máa wo Ngbàtí. Mo ń endorse pé kí ẹ máa wo amóhùnmáwòrán Nígbàtí. Mo ń endorse ẹ̀yin olólùfẹ́ tèmi. Ẹ máa wo Nígbàtí. Mo fẹ́ kẹ́ ẹ máa wo ètò Nígbàtí. Mo fẹ́ kí ẹ máa wo Nígbàtí. Ẹ̀yin èèyàn mi, ẹ máa wo amóhùnmáwòrán Nígbàtí. Àṣà wa, èdè wa. Àṣà wa, èdè wa. Àṣà wa, èdè wa ni. Nígbàtí la wà báyìí ẹ̀yin náà wà ń bẹ̀ ẹ má yí o tẹ́ báyìí lè yí wọ́n á yí yín. Fílẹ̀ máa fọwọ́ kan ohun gangan ni. Nígbà tí mo débí, nígbà tí mo jókòó, nígbà tí mo wò, nígbà tí mo jẹun tán, nígbà tí wọ́n gbé kámẹ́rà wá, nígbà tí wọ́n fún mi ní mic, wọ́n ní kí n sọ̀rọ̀ Nígbàtí, keep watching ẹ máa wo Nígbàtí o, don't touch that ọmọ ó ti yé yín. Kò ní rẹ̀ yín, kò ní rẹ̀ wá, kò ní rẹ̀ Nígbàtí. Nígbàtí àṣà ń bẹ tí ìṣe ń bẹ Nígbàtí náà ni ẹni tí ó bá sọ Nígbàtí ò lè èdè Yorùbá ọmọ kò wí kankan torí gbogbo nǹkan ò Nígbàtí ọmọ Nígbàtí ni máa yé kúrò filẹ̀ bẹ́ẹ̀ o.